orv nyei, duqv hnyangx. Ei loz, ei loz. Ga'sie kuv deix daaih zuqc maaih janx duqv hnyangx. Hnangv nor maaih deix janx fanh ziu zuangx, maaih deix janx nyei wuov, ga'naaiv zuangx gau duqv haih ziangx ziangx yaac mv bei loh. Mangc gaax deix ga'naaiv nzengc gau. Janx maaih za'eix yaangh duqv ga'naaiv daaih maaic, se nzueic dingc muoz-doic. Haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei nzueic orqc. Naaiv mbuo maiv nyaanh maaiz aqv naaiv. Naaiv hingv ga'naaiv, naaiv gaengh buatc jiex deix naaiv, muoz-doic buatc jiex naaiv nyei. Gorngv kuv dingc. Nduov fu'jueiv ga'naaiv. Oh, sausage, sausage, very good. Sausage, $3. The long one, $3, they $2. Sweet. Little bit sweet. Little bit, huh? Yeah. Three five. Two salt. The long one is $3. Wow, little bit sweet. Longc duqv qiex maengx yaac funx yaac longc duqv oix zuqc maaiz janx nyei mbou sung. Naaiv maaih mbou sung muoz-doic aac. Deix ga'nzueic funx. How much a pound? $8 a pound. 1 pound. $8 pound. 7 dollar mbou sung aqv. Mangc gaax ninh mbuo tien sorng jienv naaiv hlo daaih. Oi, njien-youh diex, tien camping. Zorqv tien sorng jienv naaiv porngv bueix njormh, muoz-doic mbuo gaax. Mingh saau dangh huaang gaax. Janx maaiz hnyouv nyanc yaac mv bei, se mv maaih nzung. Janx mv bungx miuc nzung la'haic. Qiex maengx longc ziepc hmz ndorn nyaanh daaih dangh huaav aengx nongc. Mangc gaax, janx camv gau, mbuo mienh naaiv ziouc dingh gengh. Mbuo muoz-doic aac, gengh wuov jai gorngv dieh wuov maaih biei biaa norm dieh, juqv norm dieh. Mv nyungc dieh naaiv nduoh doic nyei dieh aqv. Yietc seix mienh ziex doic aqv, nduoh doic yaac mv haih waaic aqv, norm dieh naaiv. Mbuo mangc oc. Naaiv, yietc norm dieh, i norm dangx, bun mbuo zueiz naaiv dorh jienv hmuangx doic daaih maaiz orv, maaiz orv maaiz hnaangx daaih zorc jienv hmuangx doic daaih mbiouh mbiouh nyei nyanc mborqc. Lorz nyaanh kouv gau, zorc nyaanh kouv gau, mv haih lorz nyanc orqc. Njien-youh gau, daaih longc nzengc 30 ndorn nyaanh aqv, 30 lengh ndorn aqv, lorz maaih 40 aqv. Mbuo sung, aengx longc sung tipv mba'nzueic haic orqc. Norm dieh naaiv nduoh doic nyei dieh oc, ziex doic mienh yaac mv haih waaic oc, mbuo doic aac. Naaiv gengh se mv haih waaic dangx oc. Naaiv dangx yaac mv haih waaic. Dangx yaac mv waaic. Mv haih waaic dangh oc. Njien-youh jiex ndongc naaiv, maiv dorngc njien-youh aqv. Maaih zinh maaih nyaanh nyei njien-youh aqv. Oix nyanc hnyouv maaiz, zoux hnyouv zoux. Yiem lungh ndiev mbuo muoz-doic mv dungx hnamv samv, mv dungx nzauh haaix nyungc, mv dungx kuonx hnyouv oc. Faaux hmuangx doic horh nor hnangv, nyaanh naaic maaih mv maaih yaac mv benx haaix nyungc. Haih lorz, haaix dauh haih lorz se daaih duqv camv deix longc, haaix dauh mv haih lorz se duqv zoqc deix longc hnangv oc. Mv benx haaix nyungc, zinh nyaanh naaic mbuo mv dungx nzauh. Nzauh hmuangx doic mv horh nor. Dongh maaih deix hmuangx doic yiem, maaih deix mv yiem wuov mingh aqv, wuov deix yaac se daaih haih fungc zoux, nzauh yaac mv haih fungc zoux. Ninh mbuo daaih taux hnoi taux muonz ninh mbuo mingh, bieqc ninh mbuo mingh, haaix dauh nqa'haav nyei se daaih maanc doh maanc yiem maanc nziaauc. Daaih haaix dauh yaac daaih haih zunc nqaang nyei, haaix dauh yaac haih mingh wuov ndaangc nyei orqc. Daaih maiv haaix dauh hiuv duqv gorngv naaiv hnangv nor oc. Mbuo ziouc dingh muoz-doic, mbuo mienh naaiv daaih hnangv nor mv dungx nzauh, mv dungx kuonx hnyouv haaix nyungc. Nzauh nyaanh, nzauh nzauh yaac daaih maaih dauh ninh daaih haaix zanc yaac daaih maaih daaih longc orqc. Mv maaih dauh daaih haaix zanc yaac daaih mv maaih aqv, lorz mv duqv longc aqv. Zinh nyaanh naaic aqc nyei. Baac mbuo mv zeiz zoux gong liuz daaih mv haih duqv longc aqv, mv maaih nyaanh aqv. Haaix dauh lorz duqv gong zoux deix daaih nyaanh se daaih mv dangx lorqc. Yietc hnoi nzipc yietc hnoi, yietc hlaax nzipc duqv yietc hlaax, ok, njien-youh nyei orqc. Nzauh mbuo nyanc mv duqv hnangv. Nyaanh naaiv maaih longc, nzauh nyanc mv duqv hnangv. Gorngv mbuo mv maaih gong zoux naaic, nyaanh yaac nzauh, nzauh yaac nyanc mv duqv. Kouv nyei, yiem nyei deic-bung, mv gorngv deic-bung, mv gorngv haaix norm lungh ndiev seix zaangc ndiev naaiv daaih hnangv jiex gorngv nor, dongh hmuangx doic mv dunh yunh wuov deix, maaih zei maaih naanc daaih guangc jienv mingh ndaangc deix yaac mv dungx nzauh. Haih fungc zoux ninh mbuo yaac daaih mv haih caux mbuo yiem yietc liuz. Mbuo yaac mv haih yiem yietc liuz. Hnangv naaic nor hnamv maaih cingx daaih njien-youh oc. Muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo mangc oc. Ih hnoi maiv nyungc gorngv daaih wuov porqv maaiz daaih zueiz jienv norm la'bieiv dieh, la'bieiv dangx gorngv waac. Nduoc doic mv haih waaic. Mbuo ziangh nduoc doic yaac mv haih gox aqv hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo mangc guangc jiex dingh baan oc. Mbuo mangc fu'jueiv, oix zuqc goux longx fu'jueiv. Maaih janx waac camv haic nzeix fu'jueiv, maaih mienh linc fu'jueiv lorh haic hnangv oc. Mv zeiz nor cingx daaih mv zuqc nzauh nyei oc. Naaiv deic-bung mbuo buatc mienh maaih ziex nzangc, maaih janx-zaqc daaih nduov jienv bieqc, hlorpv jienv bieqc sie mingh yaac maaih oc. Fu'jueiv naaic mbuo mv hiuv duqv mangc mv buatc. Mv dungx leih fu'jueiv go. Mbuo gorngv haaix nor lungh, yie jiex maengx mingh mangc gaax haaix nyungc. Maaih baengh mbuo hopv jienv nzuonx aqv. Norm sie naaiv ninh maaic wuom maaic naaiv, ziepc ndortv nyaanh faaux maengx lorqc, wuom hopv naaiv naaic, maiv gorngv haih zaangc aqv. Ih zanc naaic daaih nyungc-nyungc jaaix zengh, maiv nyungc zaangc bun mbuo oc. Mbuo muoz-doic, daaih naaiv nziaauc oc, daaih taux Stockton aqv. Gorngv maiv huaang nzuonx biauv siepv nor, oix zuqc daaih naaiv nziaauc dangh. Daaih gorngv daaih zuqc weekend nor, gengh oix zuqc daaih nziaauc dangh. Buangh zuqc weekend nor gengh janx camv dingc aqv oc. Gorngv mv zeiz weekend nor se maiv fungc zoux, oix nziaauc se daaih nziaauc, oix nyanc nyei daaih maaiz, maaiz jienv dorh jienv nzuonx nyanc yaac duqv. Yiem naaiv nziaauc yaac duqv hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo mangc oc. Naaiv gengh janx camv dingc aqv. Huaav norm dorngx huaav porqv. Daaih yie mingh huaav norm sie wuov, ninh maaic ga'naaiv, maaic wuom hopv jienv nzuonx aqv. Nyanc jorm nyanc kouv haic oc, nzuonx aqv. Hnangv nor oc. Lamh lamh nyei mangc, se nor mbuo buangh jiex, yie mingh maaiz ga'naaiv oc. O, gaax muoz-doic, yie mingh jauv-hlen nyei hei aac. Ga'naaiv maaiz naaiv funx gengh sung aac, gengh guangc yaac zueiz daic zueiz zuangx oc. Ndortv buo ndorn nyaanh aqv. Dauh mbu'ndongv aqv, zueiz dingc aqv, la'gorngv nyei zueiz nor. Naaiv yietc nyungc, i nyungc, buo nyungc, biei, biaa, juqv, siec. Naaiv jiex oc. Mbuo gorngv mangc gaax naaic buoz-ziex ndorn, biaa ndorn, 10 ndorn, 15, 20, 20, 25, 25 daaih deix 12 ndorn. 25, 30 lengh oc, 10, 20, 30, 37 ndorn nyaanh, 37 ndorn nyaanh oc. Se zaangc ga'naaiv naaic mv heuc norm da'latc naaic. Deix biei norm jiex buatc ndaauv nzueic hlo nyei, yie guaix maaiz daaih. Yie maaiz daaih liuz, yie zorqv daaih zaang daaih liuz, yie zorqv orv, dungz orv wuov zin daaih liuz, yie mborqv dorh dorh daaih, caux jienv jiex qiuv jienv daaih, zorqv fanh ziu jienv mbiaanc mbiaanc nor, jiex orv fanh ziu nyanc oc. Mbuo muoz-doic aac, da'hnangv nor hnangv orqc. Ih hnoi mingh gau naaiv, yie maaiz duqv baengh naaiv Janx-Lauv nyei ga'naaiv nor. Naaiv nor an jienv ngongh nyorx oc. Gaam nyei. Nzuonx taux biauv daaih, maaiz duqv siec nyungc ga'naaiv, 37 ndorn nyaanh.